Çok şık, dekoratif, kendi mağazamda yaktığım bir ürün. 70-80 metrekare alanlar için odunda da aynı performansı müşterilerimiz alıyorlar. Bugün Akkent'te Yemre Şömine'deyim. Muhteşem sobamızı az sonra Savaş abi anlatacak. Hoş geldin Ali'cim. Bir pelet sobası. Krom kollu, krom çıtalı. Üç tarafı camlı. Ben ara ara böyle farklı ürünlerden yakıyorum. Hem müşteri görsün, ürünü tanısın istiyorum. Bu ürünlerin nasıl olduğunu tecrübe ediniyorum. Bu üründe peletin dışında odun da yakabiliriz. Peletimiz olmadığı yerlerde hibrit bir üründür bu. İşte 10-15 dakikada bu harlı hale geldi pelet sobamız. Pelet haznesi bakımından en geniş ürünlerden bir tanesidir. 20 kiloluk bir pelet haznesine sahiptir. Çok ideal bir üründür. Benim mağazam çok geniş ama ben yine de bu ürünü yakıyorum ve ısınıyorum. Ürün 75 kilodur. Üç tarafı ısıya dayanıklı Robox camdır. Seramik camdır. Arkadan yakılan bir üründür. Son derece memnun kalacak müşteri bu üründen. Ve cam temizleme özelliği var bütün camlarda. Bu soğuk havalarda yakabileceğiniz, kullanabileceğiniz en ideal ürünlerden bir tanesi.